Yung goose. Tawagin mo yung goose. Goose. Yung cow. Cow, yung cow. Tawagin mo yung cow. Say moo. Dali. Paano yung cow? Moo. Ay, ma. Alam mo kairig ka, ma. Dali na. Say hi. Say hi na rin. Dali na. Tawagin mo na daw yung cat. Tawagin mo na daw yung cat. Paano yung cat? Paano? Paano nga? Says? Cat says? Meow. Paano? Meow.